Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Putri Cilacap Wong Apak. Nah, kali ini Putri punya tali masker cocok ini untuk pemula belajar ya. Kekinian, modelnya sangat-sangat gampang, simpel, mudah. Oke. Yang mau tahu bagaimana saya bikinnya ya. Oke, saksikan video Putri di my YouTube channel Putri Cilacap Wong Apak. Dan jangan lupa nanti setelah menonton di subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Dan terima kasih yang sudah subscribe saya, yang sudah mendukung channel-channel saya. Semoga teman-teman dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin, dan selalu dilancarkan segala urusannya. Oke, ayo teman-teman saksikan video saya. Sebelumnya memulai membuat ya, ini saya perkenalkan alat yang saya pakai. Ada korek, ada hakpen ya. Aku pakai hakpen nomor 2 ya, dan aku pakai tali polikilap ya. Ini polikilap. Dan 2 buah kancing ya. Oke, langsung saja kita mulai ya. Aku pakai benang yang ini dulu. Aku pasti sisain sedikit untuk menjahit kancing ya. Nah, bikin slip knot seperti ini. Setelah itu kita bikin 12 rantai ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Setelah 12 kita slip stick di rantai yang pertama sini ya. Nah, seperti ini. Nah, setelah itu kita bikin 34 ya, rantai 1 2 3 4 33 34 ya. Setelah 34 kita slip stick di sini ya. Nih, di rantai yang tadi pertama di sini. Di pangkalnya rantai ya, slip stick seperti ini. Terus kita putar seperti ini ya. Nah, kita lakukan slip stick di setiap rantai ya, sini. Hanya slip stick saja ya. Setiap rantai memutar ke sini ya. Sampai ke sini lagi. Hanya slip stick saja seperti ini. Nah, seperti ini ya, teman-teman. Lakukan memutar sampai ke sini lagi. Nah, setelah jadi seperti ini ya, kita slip stick, terus kita di sini kita potong bening jadinya. Potong benang ya, jadinya seperti ini ya. Nah, kita bikin 2 seperti ini ya. Nah, saya sudah bikin 2 seperti ini yang sama ya. Terus di sini kita pasang kancing ya. Ini kalau potong benang ya, dilebihin untuk menjahit benang seperti ini ya, biar mudah.
kita ikat dari belakang seperti ini. Terus kita rapikan, kita bakar. Seperti ini ya. Terus kita jadikan satu nih, seperti ini. Jadi deh. Nah, jadinya seperti ini nih teman-teman. Terus kita bikin hiasan ya. Nggak dibikin hiasan juga nggak apa-apa, udah jadi seperti ini maskernya ya. Kita bikin magic ring seperti ini. Kita satu rantai seperti ini ya, terus half double crochet, terus double crochet 2 kali, terus half double crochet lagi, terus single crochet. Nah, seperti ini. Terus kita slip stitch. Nah, rantai 1. Terus bikin half double crochet. Double crochet 2 kali. Terus half double crochet. Single crochet. Terus slip stitch. 1 rantai. Half double crochet. 2 double crochet. Half double crochet, single crochet, slip stitch. Nah, terus tarik benang seperti ini ya jadinya teman-teman. Kita buat hiasan yang gampang saja. 1, terus rantai 2, 3, 4, 5. Nih 25 rantai ya seperti ini jadinya. Aku pasangin ini. Nah, terakhir aku masukin ini seperti ini ya. Jadi seperti ini aja nih, buat hiasan saja. Di sini kita pasang di sini. Nah, seperti ini. Kita ikatkan di sini ya. Nah, seperti ini biar nggak polos, seperti itu aja. Nah, seperti ini. Oke teman-teman, selamat mencoba ya. Mudah-mudahan bisa paham dipelajari. Ini sangat mudah sekali. Kurang lebihnya saya minta maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mencoba ya.